Tervitus! Täna räägime sellisest toredast raamatust nagu Tere, Rubi. Raamat räägib siis laste jaoks programmeerimisseiklustest. Olen kutsunud endaga siia stuudiosse oma hea kolleegi Kristina, kellega koos me proovime siis aru saada, milline see raamat on. Tervist! Tere! Kuidas sul esimesed mulje käid selle raamatu sirvimisel? Väga huvitav sellepärast, et ta paneb sind mõtlema natuke lihtsamal tasandil, kui me oleme ise harjunud. Et kui sa oled läbinud kooli, oled käinud mingid algteadmisi saamas programmeerimisest, siis tagasi tuua ennast lapse tasandil on tegelikult päris huvitav. See probleemi lahendamine palju lihtsamal tasandil, kui sa oled harjunud. Ehk et siin võimegi nagu öelda, et tegelikult programmeerimine kui selline koosneb ka probleemi lahendamisest, küll aga ehk et leiame alati probleemidele mänguliselt lahendused, mis võib protsessi kui sellist kergemaks teha. Küll aga vaatasin korra siia sisse mõned põnevamad niuksed ülesanded ja leidsin leheküljelt 85 niukse toreda ülesande, ehk et kus siis on meil vaja Rubil nii-öelda aidata lõunasöögi karbid pingviini jaoks korda seada. Võib-olla proovimegi koos korra selle läbi teha ja vaatame, kas ja kuidas meil siis mänguliselt probleemi lahendamine välja tuleb. Ja vaatame seda lillat kasti, näiteks Popt on selle pingviini nimi. Ja. Ja peaksime siis tal on siis ühised määrajad. Ehk siis ta peab olema roheline ja ta peab olema puuvili. Ja siin on siis see nimekiri nendest asjadest, mis siis tuleks siia tõsta. Mis me siis arvame, mis on roheline ja mis on puuvili? Ilmselt õun ja pirn. Ja brokoli on lihtsalt roheline. Kõik muu läheb siis seened, porgandid ja ilmselt apelsin. See on siis see variant, mida meie välja arvasid. Mida meie välja pakkusime ehk, et kuidas me võiksime seda ülesannet lahendada? Ehk et nii nagu antudki ülesanne, saame kindlasti tuua paraleele ka erinevate probleemidega elust. Ehk et proovigem neid lahendada selliselt mänguliselt. Nii nagu ka raamatu autor on sissejuhatuses öelnud, et kõikidel küsimustel ei pruugi olla õiged vastused, nii tegelikult on ju ka elus. Ehk et meil on olemas probleem ja meil on olemas kergemad ja raskemad lahendused. Võib-olla siin siis kutsukski vaatajad üles, ehk et antke ka enda lastele võimalus läbi programmeerimisseikluste õppida esimesed tõed erinevate eluliste küsimuste lahendamisel.